iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo Arigin. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met ama idrama to'y surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Arigin. Naawisak met ang nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga aging gaita ket pagbababawyak. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Hello, honey. Hello, Haris. Kumusta kan? Kumusta ti trabaho? Okay lang met, honey. Daytoy, kawawid ko lang maniputi ti trabaho. Siga ngay, kumusta ka maten? Kaasi ti Diyos. Okay akla ang matani. Kumusta ka ti balay ipaparamid ta? Aywan, naimbag ta dinamag mo. Medyo ngimina dagiti magatang a materyales. Iso akim murang ti impawit mo. Kasta ka di? Manungay ti kurang na. Si kalataan, umano ti ipawit mo, hani. I-budget kun tulatan no kwa. O sige, tagpaw itang harudmanin intun bigat. Agyaman na kani. Agan anos ka pa'y laang dita, Tani, amumat nga awan trabaho. Wen, maminano ka di nga ibagakken ka asyak ti lalaki. Iso asyak nga rod ti manggad. Amumot nga aramidag daytoy para iti buklen tanto pamilya. Ba nag-apagyamyamanak la unay, Haris? Kailiw ka una yan. Kailiw ka mat una yun, Regine. Sana bale, tagbakasyonak to apaman amalpas ti balay ta. Igiddantan tumot ten tagpa-blessing. Ay na, kailiw ka talaga, Regine. Oray siyak mataris. Ayun gayam, sa dino abanda tinang ipatakdiram iti balay. Kahit ko makita. Ay ko nga. Tibalay ko na? Uwan, sa dino abanda tayo na. Kita man o natungpal mo't lang ti disenyo akayat ko. Kuko ang amin, Haris. Oh, api akas tamot ang tilangam. Ada ka di parikot? Kinapod no na. Diya ka mo no kasanok nga ibagakan ka, Haris. Ibagam ano anya dayta? Ti kwarta nga impopowit mo. Napan amin iti sugal. Anya? Di ka kumamot mangrabak akasta? Saan amang rabrabak, Haris? Pudnot ibagpagak. Pasensyakan. Sorry no nagulbudakan ka. Sorry no imbagak nga da ipatpatakder ko abalay. Nga uray awan matgayam. Sorry, Haris. No kasta. Insugal mo lang tinagrigrigatak iji abroad. Kasta ka di, ha? Uwan, Haris. Sorry. Sapay ko matamapakawanak. Idida mo. Basi-basi lang. Aging gaan nagsasaruno ti pan nakaabak ko. Ti amok kat makasubutak. Ngam nakarkaro matan ang naigumunak iti sugal. Iso sorry, Haris. Una yan, Regine. Una yan. Nagtrabaho ak para iti masakbayan ti buklang tanto a pamilya. Tamok at dabalay a pagawidak. Ngam anyan. Anyan tawan matgayam. Kung kunam, Nana. daytan ti kanayon ko nga ibaga idi pailaangkan ka. Saan mo pailaang nga asawa ni Regine? Ngam isukit din ti pangipawpaw itam iti kwartam. Anya ngay ita.
Husto kat ti kunak agas tatura day ti ababae. Jakmat nga rod amo akas di gayam ta aramidan na. Tiyam mo madda balay mo asang patam. Nga mawan mat gayam. Oray may sa apostila ang anay patakder kuma. Awan pay. Kat, anya ngay ti planom ita. Isinam ka din day ti Regine. Ay ayatak ni Regine, nanang. Nga oray kas jay tinaramid na, kasta ka de. Uwan, nanang. Minamaag ngayat. Nanang. Ay na, siya kunti mangibagbaga anak ko. Saan to nga umasenso ti biyag mo, nukas ken kwa na ti agbalin nga asawam. Oray po utom to'y kunak, Haris. Iso nga itata na sa papay, agpanunot kan. Agyang manak, taoray kas jay timbagbaga ni nanang mo kan ka. Saan ka lata nagbaliw kanya, Haris? Jak nga rod amo no hapay. Haris, sorry ka din Ikarit, saanin ang maulit? Agbalbaliw ako na talaga. Numaminsan, kagurak pa'y kit din tibagik. Uray adun tinaramid mo abasol kanyak. Ruming bawlat ta tinalaw sa panagayat ko ken ka. Agyang manakani. Ay ayatan kamot unay-unay, Haris. Sorry manan iti amin, Uwan. Mala, wanan, napakawan gan. Ng pangasim kumalay nga, tadi mon ulitan tinaramid mo. Agbalbaliw ka kuman, Regine. Ijamon ti panagsugsugal mo. Uwan, ikarik ngagbalbaliw ako, Haris. Promise. Kasta, okay kayon kini Haris, Regine? Wala. Siyak pa iti ko na. Nalaingak ang mga iayon niya. Bili ba kun atalaga kan ka, friend? Aga, sumanta ka na yun ka nga agkari iti boyfriend mo. Ngam oray may sa, awan pa'y pulos tinungpal mo. Talaga kasta, friend. Amo matan. Love na kdagay ang Haris. Di nakabailan ang mapukawak itibiyag na. Manmanuti kas kini Haris, Regine. Isungaan na dam tinobyom. Ibagamkit dit agkalay sa kayon. Di mon paluspusan. Tani, sayang mat no bilang laang. Anya? Nagasat ka, ngamin, nagagat kan naanos ni Haris, friend. No nagasatakan ko, ana. Nagasat mo't kanya. Ngamin, napintas, Agyawan kit niya, takinayat ko nga oray laklakay iti sa nga pulo at awan ngam iti siya. Ay nainsan, saan la ang anam na minsan ngay naramid ni Regine ti kastaken ka? Sinayang na laang ti kwartam iti namin adun adaras. Ita, di ka pa'y laang nadidigra? Insan, Laglagibam ko mainsan, narigat ti trabaho tayo dito'y abroad. Saan tayo abasta pidpidutan laang ti kwarta dito'y? No apay mat ngamin adi mo pa'y laang sinaan day ja babae. ay ayatak ni Regine. Kat iso ti babae kayat ko nga ikalay sa. Hay, makaammo ka man laangan. Ngamnay, awan to kumati pagpabasulam no bilang talukwan na kantumanan day ja Regine insan. Uwan insan, dakkal ti pa nagtalik ko ken ni Regine. Iso ang mamati ak adinan ulitan pa'y dayjay. Mamati ak ang nagbalbaliw ang tinubyak insan. Makaammo ka insan. Ngamnay, di mo ipawit amin ti sweldom ken kuana ha. Okay lang siguro apaw itam. Ngam tila ang pang-allowance na. Di mo ipawit amin aswildom insan. Anya mo tan. Nay, apa yan anak ko? Anya ti mapaspasamak kang ka. Kasla di ka makait na. Itay ka pa'y apo managnarita. Apay, ada ka di parikot mo. Dayjay ang Haris ananang. Apay di Hares.
Agasa man, allowance ko lang ti impawit na. Ha? At daatap ko nanang. Atap mo nga anya, anak kaw. Amangan no tila indandanon man ang dagiti kakabagyan na kenkwana. Agraman dananang kentatang na. Pinadakisdak siguro. Kat namati man. Iso abas ti intad na akwarta. Ay na, agyaman kaki di ata pinawitan na kalatta. Kalpasan ti inaramid mo apan nagloko kinkwa na iti kalabay. Ay, aday ta kayo man ako na ako nanang. Sermonan dak ka di manan. Amom kaday asika akanayon ti pagsarsaritaan dagiti kabagyan ni Hares. Gapo iti kasta nga aramid mo. Oho, sawan dalat ta ati kayat da asawan. Awan bibiyang ko. Regine! Uray pa'y anya ti bagbagada. Awan bibiyang ko. Tinapatag ita kanya. Kat ay ayaten nak ni Haris. Day talaang nanang. Oy, friend, apay adi mo imbagbaga. Agab-abang ka gaya man dito'y sentro. Kapilitan tamasurunak ijay lugar tayo. Nagado ti mo sa cheese. Kasla saan ka pay laang mat ana irwam ijay lugar tayo, friend. Kan may sa, amin sa mat a lugar kat adda nga adda chismo sa anak kabantay. Ay, masurunak nga rod, friend. Nang runa dagiti kakabagyan ni Haris. Nagalas ti panagkitkita da kanya. Ipakitam nga minti pa nagbalbaliw mo Panaknakam kadakwada at talagaan nagbabawyamon dagiti inararamid mo iti kalabas. Iti kasta, saan dakan apagchichismisan. Bayam apagchismisan daklaang aging ga iti kayat da. Awan bibiyang ko kadagita at tao. Saan mo't nga iso dati mang pakpakan kanya? Kat, pangalaam nga iti pagbayad mo iti abang kat awan matrabahom. Ay na friend, kasla di nakamam mo. Ang trabaho akman kan saan? At dalat ta kwartak, Judith. Nanang, no agdamag to ni Haris kada kayo, wan amin nga isumbat yung Ha? Nay, apay aya. Anya kumatida maganda. Imbagak namin ama si Kuga. Anya? Angam, masikog ka ka di nga agpay siya, anak kaw. Saan, nanang? Anya? Apay nga rod nga ibagam ang masikog ka nga no saan magayam. Wan tapno na yunan na ti kwarta nga itad na kanya. Anya? Ay, di ka man agar-aramid, Regine. Apay, di ka maputang itikas ta nga ar-aramidam, anak kaw. Agbalbalin kan nga ulbod, gapula ang iti kwarta. Nakarkaron aguraan da kadagiti kakabagyan ni Hares no maamuan dati kasta nga ar-aramidam. Kas itinako-nakon nanang, awan bibiyang ko kadakwada. Bayam aguraan da. Ha? Awan na sakit abakrang ko nanang. Makapasurungkit di ang dagita atat tao. Manakibiyang dalaunay. Hello, honey. Hello, Regine. Kumusta kan? Kumusta ti sigog mo? Okay lang ang mata ni. Iso na lang ang tako na ti doktor. Sensitive ka nung nga agsikog. Iso ang masapol nga ginanaak. Diyak mabalin ti agbanog. Kang runaan iti amin. Diyak mabalin ti may stress. Nukasta nga rod, ditong palam timbaga ti doktor ken ka. Aginanaka na imbaghani. An nadam ti sigog mo, wen? Wan, honey. Basta itad mo amin nakidawakan ka, ha? Amumatan, diyak kaya ti mapapaay. Wen ka di, daanag mo na ya. Basta ti kanayon nga ibiling ko ken ka. Pangaasim ta di mon ar-aramiden ti sigod nga naramid mo, wen? Wan, honey. Saanan ang maulit dagitay? Promise. Agyaman na karod no kasta. Aywan gayam, kurang ti impawit mo. Agbayad akpay ngamin iti abang ko. Apay no agawid ka nga minen. Sayang lang ti pagbaybayad mo iti abang. Isupay ko mga urnong ta. Manjak. Apay mat ngay. Basta manjak. Dituyak pay lang ang aging ga makapagpasngaya, Karis. Kay-kayat ko dito ay taasidag iti palengke. Saan akas ijay lugar tayo? Nagadayo ti pagkatangan. Kan may mayat dito ay taawan chismosa. Sige. Sige nga rin ti makaam mo, honey. Agyaman na, honey. Basta ipawit mo ti sweldo ma, tasyak ti mangidulin. Agurnong ta, nang runakit addanton anak ta.
Kastoy, Ate Biag. Nagganas ko naman. Oray sa anak nga agtrabaho. Mabalindat na. Kunak tupay kat, love nak day Haris. Amin nga ibaga, padyan na. Amin nakidawak, padyan na. Ay na. Ay, namati iti imbagak ama si kugak nga uray saan mat. Ay, nagbayag mata ni Judith. Itay pa'y anapan iti resto. Aging ga ita, di pa'y nagsukli. Ay, naglukon. Naglibas samot manin anagawid. Tinasayat. Mapan ko kita. Ay, miss. Mabalinti makitugaw? Guwapo. Mabalinti makitugaw ko na. Okay. Sige lang. Eksakto lang ni Judith. Sayang mo to'y guwapo ang nakitugaw no paluspusa. Anya nga ganti madaydawan agan mo, miss. Siyak ni Regine. Wow! Nagpintas tinagan mo ah. Kasmut lang iti kinapintas mo. Siyak matgayam ng hello. Mabalinta ka di tagis istorya? Ay, kato na. Day talaga yan. Agistoryata aging ga iti kay kayat mo, Angelo. Sa dino tiyayan ko. OMG! Malagip kong tinapasamak idirabi. Nabartak kami ngagpadpada iti dayjay nga Angelo. Ayan na nga yung dayjay lalaki. Ay, naglokon na. Pinanawan na kadilatan dito'y nagturugan mi ang hotel. Ay, kasta una ya sakit yung ulo. Tinasayat. Agawid akmatan itidagos ko. Umayak man anak ko. Ne, abi nga da kayo dito'y nanang. Inawagan da kumapay mo't asakbay nga imay kayo. Daa, no sigud nga umayak dito, nga oray jak umawag kang ka. Apay, di mo ka din kayat nga umayak dito'y dagos mo. Ay, ko saan mat nga itikas tananang? Naklaatak lang amin. Kat aglisi ka nga ro dita ata sumrekak. Asino da ita, sweetheart? Ha? Asino da di alalaki? Ko ni Angelo nanang, nobyo. Anya? Nobium kunam. Unanang. Kahit ni Haris ngay, apay nagsina kayawn. Ay, ko tangiwat yun nanang. Di yu pigsaan. Ang mga numangag na kayo ni Angelo. Hay, unay kan. Nakababain ti kastangar aramidam Regine. Agawid ka laangan igibalay. Tano saan? Siya kun amismo ti mangawag kini Hares. Nanang. Sa anak amang rabrabak Regine. Iso apa nga asem, ta saan kumaan natangkan ti ulom. Agawid kan, itamo laang. Tano saan talaga nga awagak ni Hares. Kat ibagak keng kuana ti kalukwan nga aramidam. Nangagkwamin tinagsaritaan nyo kininanang mo, Regine. Asino tidakdakamatin ng agnagan iti Haris? Nobyong? Ko. Nobyong? Wen, ngam sina akon, ta si katipilyak Angelo. Sa dino ti ayanday ta Haris. Ay, ko aday di abroad. Kinapudno na, iso ti agi paw iti kwarta kanyak. Ngam, kasi itinakon sina akon ni Haris, ta si katipilyak. Apay nga asinaam. Saan Saan ka nga agimon? Agi mo nak Angam okay lang. Sayang mat nga minti kwartana nung sinaam. Amok matasyak tayo ayatam. Saan ka di?
Wan, Angelo. No kasta nga ro, di mo sinsinaan laya Haris. Tano aramidem ti kasta. Awan ton pagbagasan ta. Nanang, masikugak. Ha? Anya ti aramidak, nanang. Daytan ti ibagbagakeng ka. Nagar-aramid ka man ako nakon, Regine. Anya nga iti rupang nga iparang mo kini Hares, itatamasikog kan. Ngam saan mo't nga iso ti ama ti sikog mo. Saan abalin Tati amuna kat talaga ama sikugak. Kat iso ti ama ti sikugko. Anya? Kaya't mo asawan, pagparangam nga iso ti ama ti sikog mo. Wan, nanang. Ay naanak ko, saan ang manal ni Hares tapno ulawom latan. Imposible adi na ang mutibulan ti sikog mo. Di nan tumadlaw dayta, nanang. Nalakalaang arasonan dayta. Siyak ti makaamu. Hello, honey. Hello, honey. Kumusta kan? Kumusta ti sigug mo? Kastoy, kanayon nga agsakit. Kuna ti doktor, nudyak nga ganad ang mga numaragrag. Di ka nga minagbambanog Agi na naka na imbaga ni. Wan, honey. Aywan, kaano ka nga agpawit iti kwarta. Agbayad ak ngamin iti abang. Kan agpa-check apak pa'y. Sige, tagpawita kinton bigat. Aywanam ti sikug mo, wan. Mangan ka iti nasusustansya makmakan. Iti kasta, nasalun at ti ipasngay mo. Wan, honey. O sige tamaditirik na. Iturog ko biit. Sige, honey. I love you. I love you too, honey. Urayag ti pawit mo. Bye. Siyak ti bakon konsensya iti aramidan ti anak ko kabsat. Iso nga imbaga akon ti agpaisukeng ka. Si kanton ti makaamo ang mangibaga iti anak mo. Ay, pasensya kan kapsat. Ngam nabayagan nga awan panagtalak ko iti anak mo. Idilino ko na ti anak ko. Ninamnama kon nga ulitan namanan. Ay, pasensya kayon akapsat. Kanayon kumot abagbagaan di anak ko. Ngam talaga nga awan dengdenggen na. Agyamanak iti panangibagam iti da iti abanag kapsat. Tapno mabaga akmat ti anak ko. Regine? Wan, siyak nga rod. Apay nga da ka ditoy? Nadamag ko asimang putkan. Iso nga imayak. Di kamot nga minan nagparparik na kanyak. Kainiw ka na, Riz. Di nakarakupan. Balang kantis. Kalpasan tinaramid mo. At dapay lang rupang nagpakita kanyak. Iso nga rod nga imayak. Taumayak agkid daw iti pamakawan. Ikan na kumapay iti maisagon daw ay. Nagsina kamin kini Angelo. Agpalawagak no apay anaaramid ko ti kasyay. Awanan ti rumpang nga ipalawag mo. Sinayang mo ti panagtalag kan panagayat nga impaay ko ken ka. Di kan pagan ano? Iso a pumanaw kan. Manangan lilaw! Agbabawi akman ngem naladawon ti amin. Sinayang ko ti panagtalag ken panagayat ni Haris kanyak. Nagpasngayak nga rod abalasang, ta saan metten a nagpakpakita ni Angelo kalpasan a naamuan na amasikugak. Damag ko a nangasawa metten ni Haris, ket naragsak daitan iti pamilya a binukal na. Madamamet ti panangipagnak kadagiti papeles ko nga agabrod. Barang konak no adamet gasat ko iti balasiw taaw para iti masakbayan ti anak ko. Aging galangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Regine. Ken ka pagayam, Regine. No apay matgamin,
Asa tayon tula makaamiris no adandakas a mapasamak kada tayo. Pagadalam daytaan na pasamak ken ka pagayam ko. Kunada nga rodan, di ka manggundaway itipadam a tao ta sigurado a makarmakan to. Alakastan pagayam Regine, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag